meie tänane kultuuriprogramm näeb ette Sudaani rahvusmuuseumi ja on kole kahtlus, et me ka sinna täna jõuame, sest see on kohe ümber nurga ja selle sulgemiseni lausa 1,5 tundi aega. كباس درايز ومحبر يا داب الجبال يلاك صميم من حجر يا دود الوحل No siin lihtsalt ei ole enam Sudaan. Tee mis tahad, aga ei ole enam. Mingisse muusse riiki sattusime kogemata. Selja taga on siis Hartumi ja Sudaani kõige vanem moshee, mis on iseenesest päris kena. Ei ole üldse selline kahtlane siniseks värvitud või mingisugune kirevatesse värvitoonidesse võõbatud. Järjekordne päev on saadud poolenisti raisatud selle peale, et me lihtsalt ootame, kuni midagi juhtuks, aga siis me peame tõdema, et seda asja ikkagi juhtu, peame ise ikka midagi ette võtma selleks, et midagi juhtuma hakkaks. Nii et Abdul lasi meid üle, tamma suure ja nüüd me lähme ise turule. Vahetasime ilma mingisuguse probleemita kohaliku raha vastu jällegi 100 dollarit. Eks siis umbes 2 nädala peale kuluksin ilma suuremaid väljaminekuid tegemata 100 või vähem dollarit. Nii et on tegemist ikki väga odava kohaga. Ja me ei ole elanud sellest tagasihoidliku elu. Ja nüüd me saame minna Omdurmani turule, kus loodetavasti täna on kõik letid lahti veel. Ja osta sealt kõike head paremat, mis meile pakutakse. Ja me leidsime üles postkontori, mille olemasolust isegi meie kohalikud teejuhid ei teatud. Meil pole tõrna aimugi, et Sudaanis on sellukene teenus olemas nagu posti teenus. Et postkaardi või posti teel kirja saatmine on siin täielik haruldus. Aga nüüd me harisime ka neid. Täna ikka siin elu käib. Rahvast on murdu, kaubeldaks iga leti taga ja ilmselt ei ole kost üldse, mida ma räägin, sellepärast, et siin on päris kõva lärm. Letis ootab meid ehtne, väga hea Poola kommi valik. Kuna Sudaanis kohaliku banditaara süsteemi välja töötatud ei ole, siis on kohalikud lahendanud selle väga geniaalselt. Turuliselt kasutatakse vanu, limonadi, pepsi, koka, mis iganes pudeleid. Kõige hea ja parema märjukese ja igasuguse vedeliku müümiseks. Muidugi turu põhiosa moodustab täielik solkeset käigurada.
siiamaani turul saab ikka tõesti kõike. Tõesti kindlasti. Alates väikestest Hiina vidinatest, lõpetades suurte, ma ei tea isegi, mis loomad need on. Lambad. Sead nad igal juhul ei ole.